Шупашкар мэрӗн пуканне кам йышӑнӗ? Тӗп хулан хисеплӗ гражданинӗ ята кам тивӗҫнӗ? Ку тата ытти ыйтусене паян Шупашкарти депутатсен черетлӗ пухӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар хулин тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ тата тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ ҫынсен йышӗнчен ҫулсеренех тӗп хулан хисеплӗ гражданинне суйлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫак ята илме тӑратнӑ кандидатсем спортсмен, ӳнерҫӗ, ҫыравҫӑ тата ытти професси ҫыннисем те пулнӑ. Вӗсемшӗн сасӑлама тата вӗсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма кашниех пултарнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе тата депутатсен йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн хисеплӗ ята кӑҫал Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Долгушин тивӗҫнӗ. Паян вӑл тивӗҫлӗ канура. Хӑй вӑхӑтӗнче Иван Долгушин 30 ҫул ытла Промтрактор пӗрлешӳре тӑрӑшнӑ. Аса илтеретпӗр, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисем хулари транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хула ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсем патне вӗсем кирек мӗнле ыйтупа та черетсӗр кӗме пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкар хула мэрӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ Ирина Клементьева хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Апла пулсан хула пуҫлӑхне суйламалла. Уставпа килӗшӳллӗн ку тивӗҫе Шупашкар хула мэрӗн ҫумӗсем пурнӑҫламалла. Вӗсем, Николай Владимировпа Виктор Горбунов. Депутатсен сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн хула пуҫлӑхӗн тивӗҫне хальлӗхе Николай Владимиров пурнӑҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.